Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf aqyuif aqnyir deuq naeq-aer parya mawr jir-awr nae, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq parbi laf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Yawqnan navluf Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq heu-aq, jaceuq ngae maeq-aer jircoer nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-aer yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq arbar heubar nga taq laer ngeur nar-aq, khoerbav miqcmq mirkhanq laftav paw byawlaw tsawrjeuq-anr saqsaqnaq mrluf-eu byawlaw saqlaqma tiq ghaq nae dawv-anr lef-euq arbar mae. Aqyuif aqnyir deuq khawf siqnya paq-aer par zmq ma lawr. Byawlaw tsawrjeuq pyeuf-awr, byawlaw tsawrjeuq-anr saqsaqnaq mrluf-eu saqlaqma tiq ghaq nae dawv-anr lef nga. Arbar heubar aqgar-euq nga laer ngeur nar, miqcmq mirkhanq hawr-eu Kaqciq mirkhanq yawkaq-anr jav-eu mirkhanq-anr, Korkaiq meuq-anr jav-eu arbar tiq bar pyeuf mae. Aqyawfmaf heugar le-awr nae arbar daeqler-euq, aqyawfmaf byawlaw saqsaqnaq mr gar zmq-eu gharduq, pyurdaq dovlar paq-aer khawf ngeur laer, saqsaqnaq mr gar gardanr bicoeq-eu gharduq khawf ngeur laer, dawqcar ya janr-eu gharduq arbar daeqler-euq mae. Video daeqler-euq mae. Khoergawr daeq-euq arbar tiq bar ngaq jawrgar dawv-anr le. Aqcawq lof-aer maqnya maqbymr khawf, khanqsaer maqjav khawf, ngaq nae ngaeq-euq tmr-euq gar narhaq narhaq-aer dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mir-a de. Khoeruqtaf, ghawqmya dzerdzaq-anr nae guiqlanq sharcaw luf-eu yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiq mir-a. Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr nae ngaeqghae cawba naeqlaf-eu, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Ngar sarkir tiq mq kaq laer laeqhmq taq le. Aerkhawf nymq-mr sarkir maqkaq siq. Sarkir khoer-aq yawnymr nymr laer ghae-a. Aerkhawf arcaev-aer zanqler paq-aer ghae nya ngaq-euq daefzir lafkhoer lawr. Aerkhawf iqnan-aq sarkir kamq ngeur, aryamq za-eu lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Yeqsur Kali nae maeqnaeq laf-euq maqdzaq-eu zanr janr-eu garkawv mae. Maqdzaq-eu zanr janr-eu laer aer ngaejawr-aq, aqduimaf aqkaq Kalizaq deuq-aq maqdzaq-eu zanr janr-eu heu yawkhar maqmr-a. Ngar hawmawr luf-eu lof ngeur nar lawr. Aerkhawf ni, ngar maqmawr gar Miqyaer taef-aer mawr gar maqdzaq-eu zanr janr-eu aqduimaf aqkaq Kalizaq ghawqmya ghaq jawr-eu dur laer khawf janr ma. Jarlif yawoer lafkhoer maqdzaq-eu zanr janr-euq ghawqmyani jawr-a. Morseq maf khawf ngeur nga nae, Haqnav maf khawf ngeur nga nae, Sanqpaq Daqwir maf khawf ngeur, Irsaqyar maf khawf ngeur, Irsaqceqlav maf khawf ngeur, ghawqmya-aer lawr ghawqmyani maqgui jircoer-a. Maqdzaq-eu zanr janr janr-aer Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer aryamq yur-euq. Khoernar, Jarlif yawshuif-anr jir maqdzaq-eu zanr janr ghawqmya-anr Sanqpaq Yeqsur Kali ghae aqyawf bartirsaq Yorhaq jawrgar bartirsaq kaq ghaq nar bawrtsanq-anr Yawsanr Miqyaer nae sheuqghae-awr nae 40 nan maqdzaq-eu zanr janr-euq mae. Khoertaef maqngeur-eu, Yeqsur-euq zaqlanr deuq khawf janr-eu dur, Pawrluv maf khawf janr-euq mae. Iqnan nga taq ngeur nar, aqcawq nae maqdzaq-eu zanr janr-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv teudeuq ja-eu maqngeur. Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqnaeq laf-euq maqdzaq-eu zanr janr-eu garkawv-euq lafkhoer hawr-eu, nymq-mr aqduimaf Kalizaq deuq janrluf-eu maqdzaq-eu zanr janr naeq-aer aqjox beugar nga laer bisiq mawf-eu mirnae, iqnan ngaq nae dzawgeuf lof-aer aqyuif aqnyir deuq naeq-aer barja sawr-eu jeq pyeuf ma. Aqma meuq lafkhoer gar ngar siqnya-eu saqlaq deuq saqlaqma deuq ghawqmyani jawr-a. Hawpav, Yaqgoq paw, Maqdaler paw ghawqmya jawr-a. Khoerbav ma mirkhanq tiq khanq khanqlan jawr mae-a lawq. Aqyawfmaf maqdzaq-eu zanr janr-eu teu ngar hawmawr luf-eu 40 nan laf laer janr-a, maqdzaq-eu zanr janr. Aerkhawf ni Yeqsur nae janr lof-aer janr laf lor, Morseq nae janr lof-aer janr laf lor laer aernar-ir maqngeur-a lawq. Par beugar-a lawq, ngaq-anr zanqler nya aqyawfmaf maqdzaq-eu zanr janr gar zanqler nya aqyawfmaf janr gar. Tiq ghaq navluf nawr-aq marmar ni tiqjeq maqdzaq maqdawr ni-euq 10 nan lor laer janrnya-eu jir jawr nga. Maqdzaq maqdawr ni 10 nan lor laer, maqdzaq-eu zanr janr laer ngaejawr-aq, ircuf khawf maqdawr nga teu, hawq khawf maqdzaq nga teu tiqjeq. Nymq-mr tsawrhaq nga teu nga nar, hawq maqdzaq gar nae, kawqpiq dawr nae kaqmur tiqdaev dzaq-ar nae, 12 laf-aer keuvni jawrgar maqdzaq-eu zanr janr laer kur jir jawr-a. Arlawq, heu aqcawq garkawv ja doer maqngeur, pyeufluf-eu mawrluf-eu. Khoernar, haqgar mirnuiv khof, mirnuiv khof laer ghawq ya aer nga, heugar mirnuiv khof-awr ciqnan khof yawkaq lafkhoer saqlaqma tiq ghaq yawqnan navluf aqyawfmaf maqdzaq-eu zanr janr garkawv-eu davlaf-a. Heumyav nan byanlar-euq Maqdzaq-eu zanr janr-eu myavnan byanlar-euq, maqdzaq-eu zanr janr-eu myavnan byanlar-euq laer, maqdzaq-eu zanr janr-eu 40 nan janr byan. 40 nan janr byan-euq khoer nga taq laer ngeur nar-aq, aqjox janr maqsiq, aqjox janr maqsiq-a lawq. Arbar daeq daef-eu dav maeq heu myavnan janr-euq, myavnan janr-euq laer. Gaq-euq iqnyir deuq-anr tiqdawq narhaq mawf nya. Arnyaf maqdzaq-eu zanr janr-euq khoer, ngar maqdzaq-eu zanr khoer janr lef laer, heu myavnan janr lef laer aqcawq-anr byaqnaeq lof-a laq laer narhaq mawf mir-a. Loq nar loq mae laer aer-awq de. Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq-euq maqdzaq-eu zanr janr garkawv-anr tiq ghaq lof hawler kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 16 nae 18 lafkhoer boftaq-a. Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga ngeur nar, nawmaf maqdzaq-eu zanr janr ngae, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq lof-aer myavpyawq nyoeq kheurni taq ghae, aqyawfmaf maqdzaq ni janluf gar aqcawq bimawr-eu laer myavpyawq cirjawf ni janr-awr jawr-euq mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Aqyawfmaf yawqha-euq guiqlanq yawqha za-euq mae. Nawr maqdzaq-eu zanr janr ngae, myavduq puq-awr uqduq kav-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawr janrluf gar aqcawq maqsiq maqmawr-ar. Aerkhawf, tsawrhaq maqmawr nya gar jawr-eu nawq-euq Aqda Miqyaer mawrnya mae. Khoeruqtaf, tsawrhaq maqmawr nya gar mawrnya-eu nawq-euq Aqda Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif taef-a. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-ur. Iqnan Jarlif-euq tsawrhaq taq ngeur nar, nawr ngar maqdzaq-eu zanr janr-eu aqcawq-anr taqbi siq laer aer nga. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, tiqdeuq-aq nar, yawqha maqdzaq-eu zanr janr-eu khoer aqcawq-anr bisiq-a jeq. Khoer janrluf ma, khoer janrluf ma, khoer janrluf ma laer. Maqdzaq-eu zanr janr laer aer ngaejawr-aq, nan khoer tiq khoer janr ghaq nya-ir laf, tiqnan janr ghaq nya-ir laf, nyiq nan janr ghaq nya-ir laf, smq nan janr ghaq nya-ir laf laer, tiqjeq maqdzaq ni janr nar yawmuiq mae. Heu-aq Miqyaer-euq Jarlif irtsaq-aer mae. Iqnan nymq mr tsawrhaq nga taq nga nar, aqcawq hawq tiqdaev jaq daev jaq daev, nan khoer tiq khoer taef-aer guiqlanq par sar-awr ghanr hawq tiqdaev par dzaq gar, maqdzaq-eu zanr janr laer sawr-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Heu Jarlif-anr tsaqler nga lor laer nar, Yeqsur maf Morseq maf nae shaq-euq gar sharnoeq nar, ghawqshar shaq-aer mya. Arlawq, tiqdaev dzaqdzaq-aer maqdzaq-eu zanr janr le laer cavgaq cavgaq-aer janr-eu deuq hawr-eu, Morseq maf, Yeqsur maf nae shaq-euq gar, Pawrluv maf nae shaq-euq gar, haqnar ghawqmya nan arlawq smq nan oeq nan zaq tiq ghaq maqza khoerkeuvni, Miqyaer maeqshi jiv pae jiv pae-aer maqdzaq ni janr mae, shir ghawq shir ma laer arlawq. Aqpyaeq maqbif naeq-aq nar laer, guiqlanq maqbif naeq-aq nar, zaq maqbif naeq-aq nar, maqdzaq laer jan-eu mae arlawq. Teumirnae maqdzaq-eu zanr janr laer aer ngaejawr-aq, noeqtaq duq noeqtsov duq arpyar ghawqmya jeq jav. Guirdeuv laer laeqhmq ngae, guirdeuv ghaq nya-eu gharduq maqdzaq-eu zanr maqter janr nae guiqlanq shar nae deuv-eu laer khawf jav. Yawqha maqmr nya-eu jeq, yawqha maqpyeuf nya-eu jeq, yawqha maqjanr nya-eu jeq, Miqyaer nae bi janrnaeq-eu laer maqdzaq-eu zanr janr-eu khawf jav. Yawqha-euq daefzir saflar paw bighuiq bigor lar-eu gharduq, Miqyaer naeq-aer aqmyanluf yawdaef daef nya-eu gharduq, anaeq-eu gharduq maqdzaq-eu zanr janr laer khawf jav nga arlawq. Yawqha saqsaqnaq mr-eu gharduq ghawqmyani bipyeuf ler-eu gharduq aryamq ghawqmyan yur-awr maqdzaq-eu zanr janr guiqlanq shar-eu laer khawf jav nga. Maqdzaq-eu zanr janr guiqlanq shar-eu-aq arpyar ghawqmya jeq jav. Aerkhawf iqnan Sanqpaq Yeqsur Kali maeqluf-aq, arpyar aqgeu jeq nae janrluf-eu lawhawr khawf, arnyaf maqdzaq-eu zanr janr-eu ghaq, aqcawq-anr bisiq bimawr mawf-eu nuima teu nae taqjanr laer aer nga. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, arnyaf maqdzaq-eu zanr janrluf ngae nan, aqcawq aqdui kanr dawqdae gha lar khawf maqdzaq-eu zanr janr-eu jir maqbi siqni, uqduq kavtaq-awr nae mqpaq-aer maeqtsoeq mqpaq dawq nae jawr nar, arnyaf maqdzaq-eu zanr janrluf-eu khoer, arnyaf kanr gha lar-eu khoer ghaq jir maqsiq nya. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tiqghaq-iq maqmawr nya gar mawrluf-eu Aqda Miqyaer siqnya mae laer aer-eu mae. Tiqghaq-iq maqsiq nya gar jawrluf-eu Aqda Miqyaer siqnya mae laer aer-eu mae. Aqduimaf maqdzaq-eu zanr janr-aq tsawrhaq-anr janrnaeq mq-eu Sanqpaq Miqyaer naeq-aer aryamq yur-eu le arlawq. Aqmeq. Teumirnae tsawrhaqzaq maqmawr gar mawrnya-eu, tsawrhaqzaq maqsiq nya gar siqnya-eu, tsawrhaqzaq maqjawr gar jawrluf-eu Aqda Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bif taef-a laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Tormar aqduimaf maqdzaq-eu zanr janr laer aer-eu khoer, janr-eu loq nga lor, maqloq-a lor. Janr-eu tsaq mae lor, maqtsaq-a lor. Heudeuq yawqha yawqha narhaq-awq. Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq ngeur nar, nawr Kalizaq tiq ghaq ngeur nar, nawr Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq ngeur nar, ngar Miqyaer gar mr zaq tiq ghaq ngeur nar, tsawrhaqzaq maqsiq nya khawf, maqdzaq-eu zanr janr-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu jeq loq mae de. Aqnyir deuq-eu heu-aq, ngaq-euq nuijan, ngaq-euq kaqyuq caer. Aqyuif nyir deuq nar-aq, aqjeq maqngeur-a. Maqdzaq-eu zanr janr-awr nae hawq tiqbyawr jan-anr bawma narlar nar yawjan. Heulof-aer noeq-eu baqdanae maqjanr nar khawf yawqha nav-ir. Saqlaq tiq ghaq nawr maeq mae arlawq. Maqdzaq-eu zanr janr-aq hawq jan-anr maqloq-a laer, hawq tiqdaev dzaq-awr nae nuima jan-anr loq taef-a laer, nuima, Miqyaer nuima maqtsaq jeq maqmr nar, maqdzaq-eu zanr janr mae khoer laer maeq mae arlawq. Heulof-aer ngaeq-eu deuq ngaeq-eu jir tsaq taef-a tiqpaw jir dzaq-a. Aerkhawf aqyawf hawq tiqbyawr-iq maqjan peuq-eu baqdanae ngaeq-eu khawf pyeuf nya mae arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, maqdzaq-eu zanr janr-eu ghaq janr paq-aer ghae nya lor, maqjanr paq-aer ghae nya lor. Maqngeur nar, par janr lawr khawf aqcawq-anr janr byaqnaeq-eu, aqcawq bimawr-eu, ngar maqdzaq-eu zanr janr-eu aqcawq bimawr nae aqcawq bibif-eu bidaq-eu, aqcawq biciqhuiq lar-eu biciqgor lar-eu laer noeq nae janrle lor laer aer-eu heudeuq aqduimaf nuima lafkhoer aryamq jav ngae sharnoeq kar-eu. Arnyaf maqdzaq-eu zanr janrluf-eu tsawrhaqzaq maqmawr nya khawf Aqda Miqyaer mawrluf mae. Tsawrhaqzaq maqsiq nya khawf Aqda Miqyaer siqnya luf mae. Teumirnae tsawrhaqzaq maqcawba khawf Miqyaer cawba-eu lof-aer, tsawrhaqzaq guiqlanq maqbif khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-eu lof-aer, aqduimaf-euq daefzir-aq, Miqyaer hawr-eu arnyaf yawkaq yabi jav-eu mae. Aqmeq. Tormar-iq aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqnaeq laf-euq maqdzaq-eu zanr-eu janr-eu garkawv heugar naq ma. Yangaeq ngaejawr-aq maqngaeq jir coer-a, armyan keuv-awr yangaeq maqdzaq-eu zanr janr-eu garkawv jir. Aerkhawf iqnan Yeqsur Kali nae maeqnaeq laf-euq maqdzaq-eu zanr janr-eu garkawv-anr tsaqler ni mrnya sharnya-eu tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heumyavni dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.